Тих дньох почала продукция биоґазу на пречисцовачу одрутних водох у Вербаше. Продукує ше у диґестору за преробок мулю, чия вредносц 3 милиони евра, а зоз 65% метану тот биоґаз ше будзе хасновац за продукцию цеплотней и електричней енерґиї. Počela je proizvodnja biogasa. Почала продукция биоґазу. На початку ше предвидзовало же то будзе подли продукт и нєдостаточне количество. Алє ґазу заш лєм єст досц и квалитетни є, та го годно хасновац за продукцию цеплотней енерґиї. По даєдних думаньох, тота продукция би аж могла задоволїц потреби зогриваня мулю и потреби зогриваня простору на пречисцовачу. У диґестору ше муль зоз одрутних водох зогрива та преходзи до сухей материї и видвоює ше биоґаз котри одходзи до резервоара чия велькосц 900 кубни метери. У наступних дньох ше инсталую бойлери и теди ше тот биоґаз будзе хасновац насампредз за зогриванє мулю, значи технолоґийне зогриванє, а тото цо останє вихаснує ше за зогриванє просторийох. Випродуковани биоґаз на пречисцовачу мал би подмирйовац 100% потреби за цеплотну и до 50% потреби за електричну енерґию, цо би значно зменшало трошки роботи пошореня.